Je commence avec le sens sagittal ونبدا par l'angle الاول. حنبدا les plus importants, بعد نخلي هذوك l'angle de convexité, l'angle facial في الاخر. Alors, عندنا le point S, l'angle S, SNA. Donc, entre le point S et nasion, vous allez tracer une ligne. Après, vous allez tracer une ligne تاع nasion point A. Donc, c'est SNA. نهزو هنا باش ما يتخربطوش. عندنا le point S, le nasion, عندنا le point A. Donc, vous allez tracer une ligne هنايا, une ligne ici. L'angle اللي نحسبو, c'est pas cet angle, mais enfin c'est l'angle interne. C'est l'angle interne اللي راهو هنا. La valeur تاع SNA, les valeurs. عندنا des valeurs internationales, des valeurs nationales. حنا درك كل واحد يتبع la faculté تاعو, les valeurs اللي عندهم la faculté تاعهم يتبعهم. كيما حنا c'est 83 plus ou moins 3, d'accord? Mais انا je préfère toujours تحفظوهم par intervalle parce que هادو يتخربطوا لكم. Donc par intervalle, c'est 80 et 86. هذا c'est le SNA. Le SNA, دركا حنا نشوفوا le SNA واش هي l'interprétation تاعو, d'accord? هذه c'est les valeurs normales كي نلقاوها هنا. Donc le point A وين راهو جاي? Le point A جاي في le maxillaire. Donc جاينا في le maxillaire. Pour nous, il considère que le point A هذا زعما هو qui va représenter le maxillaire. Donc le point A مادام جاي في le maxillaire, هو راح يreprésenter لنا le maxillaire في l'interprétation. وعندنا la ligne هذيك S nasion, هذيك نعتبروها une ligne qui est زعما stable و l'angle تاعنا راح يتبدل en fonction de la position du point A. Donc le SNA وعندنا le point A هو اللي représenter le maxillaire. Le point S هذاك وين جاي? Le centre de la selle turcique وين جاي? جاي في le sphénoïde. و le sphénoïde وين جاي? جاي في la base, جاي في le crâne, d'accord? مادامو في le crâne, donc رايحين le SNA واش راح يدير? راح يشوف la position تاع le maxillaire par rapport à la base du crâne. Je répète, donc راح نشوفوا la position du maxillaire par rapport à la base du crâne. كي نهز انا نحسب l'angle ونلقاه entre هاد l'intervalle, d'accord? كي نلقاه entre l'intervalle هذا, معناتها la position تاعي elle est correcte. معناتها واش نقول? Le maxillaire, il est en normoposition par rapport à la base du crâne. Il faut pas oublier parce que c'est SNA, c'est en rapport la base du crâne. Maintenant, لكان لقيت le SNA تاعي لقيتو il est par exemple لقيتو 90, ça veut dire l'angle كبر, d'accord? هذا l'angle هاو طلع لي. Donc واش راح نلقى si je vais le représenter هنايا? عندكم ال S, عندكم ال nasion, le point A هو اللي يتحرك. واش معناتها? معناتها l'angle راح يكبر لي, راح يروح لي في le sens هذا. Donc راح يجيني هكا كبر. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que le point A مادامو il est en position antérieure, معناتها le maxillaire, il est en position antérieure par rapport à la base du crâne. Même chose, لو كان le SNA تاعي يكون la valeur تاعو elle est inférieure à l'intervalle هذا تاعي, par exemple 70, donc il est diminué. Toujours le SNA راهي في بلاصتها, le S nasion toujours راهو في بلاصتو, et c'est le point A اللي تبدل. Donc مادام l'angle صغار, ça veut dire que la ligne هذه رجعت لورا par rapport à la position normale. Donc راح نلقاو le point A ici. Donc عندنا l'angle صغار. واش معناتها? مادام le point A représente le maxillaire, donc le maxillaire, il est en rétroposition par rapport à la base du crâne. Il faut toujours insister que c'est par rapport à la base du crâne. Ça, c'était pour le SNA. Maintenant, on passe le SNB. Le SNB, c'est la même chose. Donc, vous allez tracer une ligne qui passe par le point S et le nasion et qui passe aussi par le point B. Le point B, هذا, toujours, il représente la mandibule cette fois-ci. Donc, on a le point S, toujours le point nasion, toujours le point nasion تاعنا. Et le point B qui représente la mandibule. Voilà. Donc, la normale du SNB, la valeur تاعو c'est 80 degrés plus ou moins 3. قلت لكم حفظوا selon la faculté تاعكم. C'est 83 plus ou moins 3. Donc c'est 80 plus ou moins 3. Alors, donc la normale تاعو هذا toujours c'est l'angle interne. On prend toujours l'angle interne في SNB. Donc هنا c'est la position de la mandibule par rapport toujours la base du crâne. Si la valeur تاعنا في l'intervalle هذه correct, donc la position de la mandibule, elle est en normoposition par rapport à la base du crâne. Par contre, si le SNB نلقاوه par exemple 93 degrés, ça veut dire عندنا طلعت la valeur. واش معناتها؟ مادام هذه stable, donc c'est le point B qui s'est déplacé en avant. رايحين نلقاو la ligne تاعنا، واش نلقاو؟ نلقاو le point B, il est avancé. رايحين نلقاوه il est avancé. Pour cela, la mandibule, elle est en position antérieure par rapport à la base du crâne. Et même chose, si le point SNB تاعنا كان ناقص, par exemple 70 aussi, واش معناتها؟ معناتها que d'accord, معناتها elle est en arrière. Donc la mandibule, elle est en position postérieure par rapport à la base du crâne, elle est en rétroposition. Donc elle est en rétroposition. Voilà, maintenant c'est pour le SNB. D'accord. دركا انا حبيتكم برك تعرفوا بلي le SNA et le SNB, l'utilité تاعهم. Il est très important de savoir حنا عندنا le ANB, le A'B', donc نحكيو عليهم، عندنا le SNB et le SNA. Le SNB و le SNA هما اللي يمدوا لكم la responsabilité d'une anomalie. Par exemple, لقينا classe 2, شكون le responsable? Est-ce que c'est le maxillaire ou bien la mandibule? هذه باش نعرفوا la forme clinique من بعد. Donc le SNA و le SNB، الخدمه تاعهم انهم يعرفوا شكون هو le responsable على l'anomalie هذه. C'est pour ça حنا on le compare avec la base du crâne اللي نعتبروها par exemple un point qui est stable. Voilà.